Wel, bore da iawn i chi gyd. Mae'n fore dydd Sul ar ôl dolig, felly Nadolig llawen iawn. Hefyd, gobeithio gaethoch chi, wel, Nadolig llawen ac a Nadolig bendithiol hefyd, bod chi wedi cael amser efo'ch gilydd ac fod Sian Corn wedi dod ac pob peth oeddech chi'n dymuno, ond yn fwy pwysig bod Iesu Grist wedi bod yn bresennol ac wedi rhoi rhyw fath o heddwch yn eich tŷ chi ac yn eich sefyllfa chi ar hyn o bryd. Da ni yn oedfa ar daith bore yma. Wel, dwi'n deud ar daith, wrth gwrs da ni mewn cyfnod clo, felly gyd mae'r daith yn golygu wir ydy bod Rhodri'n cael rhoi ei draed i fyny ac fi a Sarah ac Aneurin nes ymlaen fydd yn cymryd y gwasanaeth. Felly, da ni ddechrau efo gweddi, a wedyn gen i ddarlleniad a chydig bach o foliant. Dewch i ni foli efo'n gilydd, efo emyn 756. Gwna fi fel pren planedig o fynyw. Felly, gwna fi fel pren planedig o fynyw, yn ar lan afonydd dyfroedd byw, yn gwreiddio ar led a'i ddail heb wywo mwy, yn ffrwytho dan gawodydd dyfrol glwy. Felly ni gannu, neu gawn ni wrando ar y Cerddoriaeth wrth efo chwarae. Can headlight
Da, dyn ni yn diolch i ti am cael yr cyfle i ddathlu bod ti wedi dod i'r byd. Da, dyn ni yn diolch bod ni yn cael gwybod yr gwirionedd yna, yr gwirionedd goruwch naturiol bod ti wedi dod o'r nefoedd i fyw efo ni. A da, dyn ni yn diolch i ti am yr da dyn ni yn cael pob dydd. Blwyddyn yma mae wedi teimlo fel bod o'n andros o anodd i ffindio, ond dyn ni'n diolch bod ti yn Duw da sydd yn rhoi pethau da i dy blant di. Da ni'n diolch i ti am yr bendithion dyn ni'n cael. A da, dyn ni yn gofyn dy faddeuant di am yr adegau lle dyn ni ddim yn gwerthfawrogi ti, lle dyn ni ddim yn gweld y ddaioni di, a lle dyn ni ddim yn dy ogoneddu di yn y ffordd dyn ni yn siarad, yn y ffordd dyn ni yn ymddwyn, y ffordd dyn ni yn ymwneud efo pobl eraill. A dyn ni'n diolch i ti bod dy faddeuant di yn rhad ag am ddim. Dad, bod ti yn rhoi dy faddeuant sydd ni mor hawdd. Achos o be mae Iesu Grist wedi wneud ar y groes i ni. A da, dyn ni yn cyflwyno'r pethau sydd yn rhoi pryder i ni. Dad, yn amlwg, da ni yn cyflwyno'r coronavirus i ti. Ie, Dad, dyn ni'n gofyn i ti i cysuro ni. Cysuro ni os ydyn ni yn teimlo'n pryderus. Da ni'n diolch i ti bod ni i fod i rhoi ein baich arna ti. A bod y faich di yn ysgafn. A da, dyn ni yn gofyn i ti helpu ni i ddelio hefo'r sefyllfa i gyd. Da, dyn ni'n cyflwyno'r pobl sydd yn sâl hefo'r virus yma. Da ni'n gofyn i ti i iachau nhw. Da, dyn ni yn gofyn i ti fod hefo'r doctoriad a'r nyrsys. Da, dyn ni'n diolch i ti am ei gwaith nhw ac am dy waith di trwyddo nhw. A da, dyn ni'n gofyn i ti i fod ar waith yn yr gwleidyddion wrth iddyn nhw wneud penderfyniadau dros ein gwledydd ni. Da ni'n diolch i ti amdanyn nhw. A da ni yn gofyn i ti i helpu ni i garu nhw. Helpu ni i weddio drostyn nhw. Hyd'noed os da ni ddim yn cytuno efo be maen nhw'n deud a be maen nhw'n neud. Da, dyn ni'n gofyn i ti cael dy ogoneddu yn pob dim. Da ni'n gofyn fydd dy wyllys di yn digwydd. Bod ti'n rhoi doethineb a cariad a gras iddyn nhw wrth iddyn nhw ymdrin efo'i gilydd ac ymdrin efo'r penderfyniadau maen nhw angen wneud. Da, dyn ni'n diolch i ti bod ti bod ti mor dda i ni. A da ni'n gweddio wrth iddyn ni dathlu'r Nadolig, wrth i ni cael bosib amser o seibiant, jyst i ni cael meddwl mwy amdano ti. Dad, bod dy bresenoldeb di yn llenwi ein tai ni ac yn llenwi ein bywydau ni. Fel bod ni yn teimlo'n agosach at y ti pob dydd. Lle ni'n cyflwyno hyn i gyd i ti, yn gwybod bod ti yn dad da, ac yn gwybod bod ti yn ein caru ni os ydyn ni wedi derbyn ti fewn i'n bywydau ni. So ni'n gweddio hyn i gyd i ti, yn enw Iesu Grist. Amen. Wel, mae'n bryd i ni gael ein darlleniad ar gyfer heddiw, sef Psalm 23. Dyma fydd Aneurin yn siarad amdano fo nes ymlaen, a mae'r darlleniad yn dod o fersiwn Beibl William Morgan. Yr arglwydd yw fy Migael, ni bydd eisiau arnaf. E fe a wna am ei orwedd mewn porfeydd gwellog. E fe am tywys ger llaw y dyfroedd tawel. E fe a ddychwel fy enaid, e fe am harwain ar hyd llwybrau cyfiawnder mwyn ei enw. Ie, perhodion ar hyd glyn cysgod angau, nid ofnaf niwed. Canis yr wyt ti gyda mi, dy wialen a thon am cysurant.
Ti a arlwy ford ger fy mron yng ngwydd fy ngwrthwynebwyr. Iraist fy mhen a golew, fy ffiol sydd lawn. Daionni a thrigaredd yn ddiau am canlynant holl ddyddiau fy mywyd, a phreswyliaf yn hir arglwydd yn dragywydd. Llun gyntaf, nawn ni ganu ar gyfer heddiw'r bore, yn faban bach, y ganwyd gwreiddyn Jesse yn faban bach. Y cadarn ddaeth o Bosra, y deddfwr gynt ar Saina, yr iawn gaed ar Galfaria yn faban bach, yn signo bron Maria yn faban bach. Lle gawn ni yna ganu, neu unwaith eto gwrando ag cael bendith trwy wrando. Ar gyfer heddiw'r bore'n baban bach, y ganwyd gwreiddyn Jesse'n baban bach. Y cadarn ddaeth o Bosra, y deddfwr gynt ar Saina, yr iawn gaed ar Galfarian, baban bach, yn signo bron Maria, baban bach. Caid biwio ddŵr esecion ar lun mai, a gwir fesyria Daniel ar lun mai. Bachgen doeth Eseia, na ddewid roedd I afa, yr alfa a'r omega, ar lun mai, mewn cor yn Bethlehem Juda, ar lun mai. Am hyn bechadu'r brysia, fel yr wyt, am ofyn am y noddfa, fel yr wyt. I tir a gorwyd ffynon, a ilch dy glwyfau dion, fel eir a gwyn yn salmon, fel yr wyt, fel yr wyt. Am hynny tyd yn brydol, fel yr wyt. I tir a gorwyd ffynon, a ilch dy glwyfau dion, fel eir a gwyn yn salmon, fel yr wyt, fel yr wyt. Gan hynny tyd yn brydlon fel yr wyt. Gan hynny tyd yn brydlon fel yr wyt. Diolch Rhodri am y gwahoddiad I agor y gair efo pawb bore yma. Diolch I chi am ymuno hefo ni. Da ni yn troi at ddarn cyfarwydd iawn o'r Beibl ar drwad y flwyddyn fel hyn. Da ni edrych ymlaen dwi'n siŵr I gau y drws ar y flwyddyn anhygoel mae da ni wedi'i gael. Ac os diwau mynd fydd o'n arwain y llwybrau at y flwyddyn newydd. Ac fe fydd o hefo ni yn ei fugeiliaeth ac yn ei arweiniad. A dyna pam dwi wedi troi at Salm 23 bore yma. Yr arglwydd yw fy Michael, y darn falle mwyaf cyfarwydd o'r Beibl ar wahân falle i'r bregeth ar y mynydd neu weddi'r arglwydd. Mae hon yn salm sydd yn ateinio ar hyd y canrifoedd I gyd. Ac mae'n salm sydd yn rhyfeddol mewn ffordd, oherwydd mae'n cael ei defnyddio
at bob math o achlysuron, ac mae hi'n bresennol iawn ym mhob diwrnod o'n hanes ni. Da ni'n gallu troi ati unrhyw bryd, ac mae hynny'n bwysig. Mae hynna'n un peth sydd yn gyfareddol ynglyn â'r salm. Mae'r yw yna, yr arglwydd yw fy Michael, yr holl bresennol yna yn bwysig iawn. Mae'n rhywbeth am yr yw yna sydd yn taro rhywun bod arweiniad ac presenoldeb yr arglwydd a'i fugeiliaeth o troston ni yn bresennol trwy'r amser. Beth bynnag bod yn hamgylchiadau ni, lle bynnag bod yn llwybrau ni ar hyn o bryd, mae presenoldeb yr arglwydd ac arweiniad yr arglwydd ar y llwybr yn hollol gyson ac yn hollol bresennol. Maen nhw'n deud yn dydyn pan da chi'n edrych ar y llwybr, pan da chi'n cerdded, da chi mond yn gweld rhyw ddarn bach ohono fo, falle bod o'n gwneud llawer o synwyr i chi. Ond wrth edrych yn ôl ar draws dyffryn at lwybrau'r defyd falle ar y bryniau ar ochr draw, da chi'n gweld patrwm y llwybrau, o fryniau Caersalem ceir gweled holl daith yr anialwch i gyd. Da ni'n edrych yn ôl a da ni'n gweld patrwm yn llwybrau ni ac arweiniad yw ym mhob achlysur. Felly'n bwysig i ni gofio peth cyntaf bore yma ydy bod arweiniad yr arglwydd a bugeiliaeth yr arglwydd yn holl bresennol. Mae Dafydd sydd yn sgwennu'r salm, wrth gwrs yn brofiadol, yn y gorffennol o fugeiliaeth yr arglwydd. Mae o wedi cael profiad ffydd a phrofiad o bresenoldeb yr arglwydd cyn iddo fo sgwennu'r salm. Mae o'n bresennol yn y salm fel mae o'n sgwennu'r salm, ac wrth gwrs mae'n gyfeiriadaeth yna ynglyn â dyfodol Dafydd hefyd, a dyfodol y crediniwr sydd yn edrych ymlaen at bresenoldeb tragwyddol Duw yn ei dŷ. Mae'r salm yma'n oll bresennol ac yn gwneud synwyr i ni mhob amgylchiad. Da ni'n gallu defnyddio'r salm, da ni'n gallu bwydo fel petai yn borthi ar y salm mhob achlysur, ac mae hynny'n gysur i ni, a mae'n hynny'n gwneud y salm yn hollol werthfawr i ni. Wel, yr ail beth sydd na am y salm ydy bod y salm yn disgrifio bugeiliaeth yr arglwydd Iesu trosom ni mewn ffordd hyfryd a geithriadol iawn. Ac mae yna ddau beth dwi eisiau ni sylwi arnyn nhw efo'n gilydd bore yma sydd yn y salm, sydd yn disgrifio'r profiad yma o gael yn bugeilio gan yr arglwydd, o gael yr arweiniad yna gan yr arglwydd a phresenoldeb yr arglwydd hefo ni. A'r ddau beth sydd yn y gair bugeilio ydy o, sef y syniad yma o borthi y defaid, o borthi rhywun, ac hefyd y syniad yma o ofal sydd yna mewn bugeiliaeth. Mae pob bugail yn brysur yn gofalu wrth gwrs, ac mae rhywbeth sydd yn hands-on iawn, dydy. Llwch chi ddim bugeilio defed o bellter, mae rhaid chi fod yna hefo nhw, ac mewn ffordd yn gofalu drostyn nhw ddydd ar ôl dydd ar ôl dydd. A dyna sy'n rhyfeddol am y syniad yma o Dduw yn bugeilio, ydy fod i ofal o a'i borthi fo, a'i gariad o tuag ata ni mor ddyddiol. Mae o'n fara beunyddiol i ni, mae o'n borthiant beunyddiol i ni. Felly sylwi ar rei o'r ffactorau yna yn y salm. Syniad yma o borthi wrth gwrs sydd yn dod yn gyntaf. Mae'n harwain ni tuag at borfeydd gwelltog. Hynny di y porfeydd bras yna. Mae yn arglwydd sydd yn cyfoethog. Mae ganddo fo dir da, mae ganddo fo lawnder ar yn cyfer ni, ac mae'n harwain ni i mewn i lefydd bras i borfeydd gwelltog. Mae'n tywys ni hefyd ar lan afonydd dyfroedd, neu at ddyfroedd tawel, fel mae'r salm yma'n dweud. Mae'r syniad yma o ddyfroedd ac o ddisychedu'r praidd hefyd mor bwysig yn dydy drwy'r Beibl i gyd. Da ni'n gwybod pa mor bwysig oedd y ffynhonnau yn yr Hen Testament, oedd y bugeiliaid oedd arweinwyr mawr yr Hen Testament, oedd Abel yn fugel, yn doedd yr bugail cyntaf da ni'n clywed amdano yn y Beibl, oedd Abraham yn fugel, oedd Isaac a Jacob yn fugeiliad, oedd Moses wedi cael profiad o fod yn fugel, oedd Dafydd ei hun wedi cael profiad o fod yn fugel. Hynny di mae'r syniad yma o fugeiliaid yn yr Hen Testament sydd yn troi'n frenhinoedd ac yn arweinwyr. Mae hynna'n bwysig hefyd, ac maen nhw'n arwain y praidd at y ffynhonnau ac at y dyfroedd byw, at y dyfroedd oer sydd o dan y wyneb sydd yn disychedu'r braidd, ac mae'r darlun hyfryd yna o Dduw yn dod â ni pan da ni'n sychedu amdano fo ac sychedu am gyfiawnder ac am newid falle yn y bywyd ni, da ni
yn gallu dod ato fo, ac mae o'n disychedu ni wrth ffynhonnau'r dyfroedd bywiol yna. Mae Salm 1, fel y clwson ni gan yn yr emyn yna gan Sian, sydd yn sôn am y pren wedi blannu ar lan afonydd dyfroedd. Gwna fri, meddai Griffith sy'n dweud, fel pren planedig o fynyw yn ir ar lan afonydd dyfroedd byw. Mae'r arglwydd yn arwain ni at y dyfroedd yna. Ac mae Iesu bigel da pan mae o'n dod, mae o'n deud wrthyn ni, mae agor y ffynhonnau fydd o. Agor y ffynhonnau yna, y dyfroedd yna i ni. Phresenoldeb yr ysbryd glân, wrth gwrs, ydy'r gyfeiriadaeth yna. Bydd o'n dod â ni i fywyd ysbrydol, yn ei gwmni fo, ac yn y llawnder yna sydd ganddo fo ar gyfer ei bobl. Mae'r cyfeiriadaeth yn y salm yn rhyfeddol iawn. Mae'r porthi felly, mae'r disychedu felly, ond mae'r paratoi yna hefyd. Mae'n rhywbeth sydd yn dod i ni. Da ni'n profi o'r llawnder yna rwan, ac o'r disychedu yna rwan, ond eto mae Duw yn paratoi gwledd ar yn cyfer ni, ti ar lwy ford ger fy mron, yng ngwydd fy ngwrthwynebwyr, iraist fy mhen ag olew, fy ffiol sydd lawn. Hynny di, mae yna lawnder yn dod, preswylio'n hir arglwydd fy'n efwrdd wedi baratoi ar gyfer yr eglwys, ar gyfer pobl Dduw. Fydd yn llawn danteithio'n nefol, fydd yn llawn danteithio'n ysbrydol, fydd yna lawnder ar yn cyfer ni yn y nefoedd, sydd yn cael ei baratoi ar yn cyfer ni. Rwyf yn mynd i baratoi lle i chi, meddai'r arglwydd Iesu Grist, i dyf yn had, ac yn y tŷ yna mae'n efwrdd sydd yn llawn o ddanteithio'n ysbrydol. Ac mae'r ernes yna, da ni wedi gael trwy'r ysbryd glân, yr ernes yna o ddaioni Duw, o gariad Duw, o ras Duw, o drigaredd Duw, o faddeuant Duw, o'r holl rinweddau yna sydd yn Duw yn cael ei fydd nhw'n hollol llawn ac yn gyfan yn y dydd yna fyddwn ni'n mynd i mewn i gwmni Duw i'r nefoedd. Felly mae'n rhywbeth sydd yn taflu yn y salm yma, mae'n rhywbeth sydd yn taflu goleuni yn does yn ymlaen i'r profiad yna o symud o'r byd yma i mewn i dragwyddoldeb gyda Duw. Ac mae cyrraedd fanna. Da ni weithiau'n gorfod mynd trwy ddyffrynoedd tywyll iawn. Ac mae ofn, ac mae gofid, ac mae pryder yn gallu cydied yna ni yn ystod yr cyfnodau yna lle da ni yn mynd trwy ddyffrynoedd tywyll. Trwy lyn cysgod angau yn yr cyfeithiad da ni'n gyfarwydd ag o. Wan, mae'r paratoi yna fel o'n i yn cyfeirio porthi yna, yr ymborthiant yna mae Duw yn ei baratoi ar yn cyfer ni hefyd ynghlwm wrth y gofal yna sydd gan y bigel trosta ni. Ac mae'r salm yma, mae mor o didog yn dydy'n deud bod Duw yn gofalu mor ofalus amdano ni. Mae o hefo ni yn y cyfnodau tywyll yna lle da ni'n mynd trwy'r dyffrynoedd anodd. Ac mae o'n dychwel yn henaid ni. Mae well o lawer gyda'r cyfeithiad yna na y mae yn fadfiwio, fatha os ni'n cymryd dos bach o beroca neu rhywbeth. Ond mae dychwel yr enaid yn deud rhywbeth mawr yn dydi. Yn deud rhywbeth weithiau pan mae'r stwffin wedi cael ei gicio allan ohona ni. Weithiau pan da ni'n mynd trwy afiechydon dwys. Falle bod ni'n cael triniaethau dwys hefyd. Ar hyn o bryd, da ni'n meddwl am rhai sydd yn mynd trwy'r dyffryn arbennig yna ar hyn o bryd. Mae fel petai'r tu mewn yn cael ei dynnu allan ohona ni, da ni'n teimlo'n wan tu mewn. Ond eto, yn y cyfnodau yna, mae'r arglwydd yn dychwel yn henaid ni. Hynny di, mae'n dod ag anadl yn ôl i ni, mae'n dod ag cryfder a nerth i'r dyn o ddi mewn, i'r person o ddi mewn, i'r enaid, ac mae o'n dychwel yr enaid i ni fel petai o'n yn harwen i nôl at y fwy hun, i lawnder eto, i gryfder eto, i ffydd eto. Mae o'n adfer ni yn yr styr yna. Mae'r gofal yna trosta ni yn y cyfnodau pan da ni'n mynd trwy'r dyffrynoedd tywyll yna mor rhyfeddol. Felly'n dymuniad ni wrth gwrs ydy bod yr arglwydd yn bugeilio i bobl y dyddiau yma ac yn gobeithio byddwch chi yn profi yn ystod y cyfnod yma ac i'r flwyddyn newydd hefyd y fugeiliaeth yna o eiddo'r arglwydd yn y cyfnodau tywyll. Wan Duw ei hun sydd yn bugeilio, dyma'r trydydd peth dwi eisiau sôn amdano fo.
ydy fod yr arglwydd yn bugeilio yn uniongyrchol ei hun. Hynny di, da ni'n meddwl am fugeiliad fel gweinidogion ac yn y blaen, ond na, mae'r arglwydd ei hun yn bugeilio i bobl. Ac yn wneud hynny trwy Ysbryd Glân. Ond mae'r fugeiliaeth yna yn uniongyrchol, mae o'n deud yn Ezekiel, darllenwch y darn yma Ezekiel, pennod 34. Fel hyn y dywed yr arglwydd yw, bydda fi fy hunan yn chwilio am fy mrhaidd ac yn gofalu amdanynt. Fel y mae bugail yn gofalu am ei braidd gwasgaredig pan fydd yn ymysg, felly bydda finnau'n gofalu am fy mrhaidd, bydda fy'n ei gwaredu o'r holl fannau lle gwasgarwyd hwy ar ddydd cymylau a thywyllwch, dygaf hwy allan o fysg y bobloedd a'i casglu o'r gwledydd, a dod â hwy i'w glad ei hunain, bugeiliaf hwy ar fynyddoedd Israel, ger yn entydd a'r holl fannau cyfanedd y wlad. Gofalaf amdanynt mewn porfa dda, a bydd eu chelfannau mynyddoedd Israel yn dir pori iddynt. Yno byddant gorwedd ar dir pori da ac yn ymborthu ar borfa fras ar fynyddoedd Israel. Bydda fi fy hun yn bugeilio fy nefaid ac yn gwneud iddynt orwedd medd yr arglwydd yw. Bydda fy'n ceisio'r ddafad golledig ac yn dychwelyd y wasgaredig. Bydda fy'n rhwymo'r dolurus ac yn cryfhau'r wan. Ond bydda fy'n difar fras ar gref. Bydda fy'n ei bugeilio a chyfiawnder. Ac mae'r Iesu pan mae o yn rhannu pwy ydi o hefo i ddisgyblion ac hefo bobl oedd yn gwrando ar y pryd. Mae o'n disgrifio ei hun fel bugail da yn dydyn Ioan 10. Y bugail da sydd yn mynd i roi i einioes dros y defaid o'i wirfodd yn rhoi i fywyd i lawr trostyn nhw. Mae o'n fugail uniongyrchol, fo ydy'r bugail. Dim gwas cyflog sydd yn bugeilio ni. Ddim gweision cyflog sy'n edrych ar yn holen ni yn ysbrydol. Mae'r arglwydd ei hun yn ein bugeilio ni. Mae Duw ei hun trwy'r Ysbryd Glân yn rhoi arweiniad i ni ac yn rhoi cynhaliaeth i ni ac yn rhoi gofal ohona ni ac mae o'n ymporthu ni. Mae'r arglwydd ei hun wedi marw trosta ni. Neb arall. Ac mae hynny'n bwysig i ni gofio hefyd. Mae'r arglwydd yw fy migael. Ni bydd eisiau arnaf, ddim neb arall. Rwan, os ydy'r arglwydd ei hun yn gofalu trosta ni, yna mae'r cysur a'r gofal a'r porthi yna yn dragwyddol ei iachad i ni, ei werth i ni, a'i barhad i ni hefyd. Os ydy'r arglwydd yn edrych ar yn holen ni, da ni'n oce am byth. Hynny di, mae gofal yr arglwydd Iesu Grist, nid yn unig yn cael ei ddisgrifio fel rhywbeth presennol, yr arglwydd yw fy migael, ond hefyd fod yr arglwydd yn mynd i fod yn fugail arno ni am byth. A wedyn yn llyfr y datguddiad, sef yr olwg sydd yna yn y Beibl o'r hyn sydd yn mynd i ddod, mae y disgrifiad yma yn hyfryd iawn o fugeiliaeth yr arglwydd Iesu Grist yn dragwyddol. Yn y 7fed bennod o lyfr y datguddiad. Gofynodd un o'r henuriaid i mi, yr rhain sydd wedi gwisgo mentyll gwyn, pwy ydynt ac o ble deithant? Dwedais wrtho, ti sy'n gwybod fy arglwydd, ac meddai yntau wrthyf, dyma'r rhai sydd yn dod allan o'r gorthrynder mawr. Y maent wedi golchi ei mentyll a'i canu yng ngwaed yr oen. Am hynny, y maent o flaen gorsedd Duw ac yn ei wasanaethu ddydd a nos yn ei deml, a bydd yr hwn sy'n eistedd ar yr orsedd yn lloches iddynt. Ni newynant mwy ac ni sychedant mwy. Ni ddaw ar ei gwarthaf na'r hael na dim gwres. Oherwydd bydd yr oen sydd yng nghanol yr orsedd yn ei bugeilio hwy, ac yn ei harwain i ffynhonnau dyfroedd bywyd, a bydd Duw yn sychu pob deigryn o'i llygad hwy. Felly mae bugeiliaeth yr arglwydd ac arweiniad yr arglwydd a'i ofal o trostam, a'i borthiant o honna ni, ei gynhaliaeth o trostam ni, yn mynd i fod yn dragwyddol hefyd i'r rhai sydd yn dod trwy'r gorthrymder mawr, i'r rhai sydd yn dod trwy'r dyffrynoedd tywyll yna, i'r rhai sydd yn cael ei gwaredu gan yr arglwydd Iesu, sydd yn dod at ei orsedd o. Maen nhw'n mynd i gael ei bugeilio'n dragwyddol ganddo fo. Mae'n mynd i barhau yn ei fugeiliaeth trostam ni. Mae o'n mynd i
agor y ffynhonnau tragwyddol yna o ddyfroedd, mae o'n mynd i ddod â ni at Dduw ei hun i gael yn borthu fyth am byth ar sylwedd pur y nef. Hynny di mae borthiant, mae fwrdd tragwyddol o lawnder ar yn cyfer ni. Bydd Duw yn sychu bob deigryn oddi wrth yn llygaid ni wrth i ni fwynhau i bresenoldeb o a'i bresenoldeb tragwyddol o. Felly'r arglwydd yw fy migael. Mae o'n fugael arna ni rwan. Mae wedi bod yn fugael arna ni yn y gorffennol. Mae o'n mynd i fod yn fugael arna ni i'r dyfodol ac am byth. Felly wrth i ni edrych i mewn i'r flwyddyn yma, beth bynnag ddaw ar hyd i llwybrau hi, da ni'n gwybod y bydd yr arglwydd hefo ni. Da ni'n gwybod y bydd yr arglwydd yn ein harwain ni, ac yn ein cysuro ni, ac yn ein porthu ni, ac yn ein bwydo ni, ac mae clod iddo fo. Sut fedra i fod yn siŵr o'r fugeiliaeth yma ac o'r gofal yma drostai? So os na rwy'n bore yma falle yn ansicr os ydyn nhw yn y fugeiliaeth yma dan ofal yr arglwydd. Un ffordd syml iawn o checio yn bod ni yn yr arglwydd a bod yr arglwydd yn frenin arno ni ydy'r ffordd da ni yn deud y geiriau yma. Yr arglwydd yw fy migael. Os ydyn ni'n deud hynny mewn ffydd, os ydyn ni'n deud hynny mewn dychryn bod y fath beth yn bosibl, os ydyn ni'n deud amen fel petai i'r geiriau yna, os ydyn ni'n cytuno hefo'r geiriau yna, mae hon yn gyffes hyfryd i ni. I ddiogelu bod ni yn eiddo'r arglwydd. Hynny di, mae'r ffordd da ni'n deud y geiriau yma ac y ffordd maen nhw'n effeithio ar yn calon ni yn deud wrthon ni'n cadarnhau wrthon ni os ydyn ni'n eiddo'r arglwydd. Oherwydd mae pawb sydd yn cyffesu Iesu Grist yn arglwydd yn gadwedig am byth. Mae pawb sydd a'i galon yn deud a'i dafod yn cyffesu fod Iesu Grist yn arglwydd yn eiddo'r arglwydd. Oherwydd fedrwn ni ddim deud hynny, ond i bai bod yr ysbryd yn deud hynny hefo ni, yn rhoi yr amen yna yn calon ni. Felly, os da chi eisiau'r sicrwydd yna heddiw, os da chi eisiau ymdawelu wrth i ni wynebu stormydd y flwyddyn sydd yn dod, os ydym ni eisiau'r hyder yna i fod yng nghwmni'r arglwydd am byth, yna dwedwch y geiriau yma. Ailadroddwch y geiriau yma. Cymerwch feddiant o'r geiriau yma, dwedwch wrthach chi'ch hun, yr arglwydd yw fy migael. Ac o wneud hynny, wrth gwrs, mae pob gofal a phob cariad sydd gan yr arglwydd tuag ato ni'n dod yn real ac i mewn i'n calonau ni ac i mewn i'n hysbryd ni. A'r diogelwch a'r cadernid yna yn dod yn rhan o'n profiad ni'na hefyd fel oedd o i Dafydd gynt. Ga'i ddymuno pob bendith i chi a phob nerth a phob cynhaliaeth, pob gofal yr arglwydd, pob bugeiliaeth o'i eiddo yn eiddo i chithau hefyd wrth i chi gerdded i mewn i'r flwyddyn newydd anturus yma sydd o'n blaenau ni, a Duw fod yn agos atoch chi ac cadw chi yn ddiogel. Yn llythyr at yr Hebreaid, mae yna fendith sydd yn cael ei roi ar ddiwedd y llythyr. Dwi am darllen y fendith yna i chi rwan. Bydded felly i Dduw tangnefedd, yr hwn a ddig yn ôl oddi wrth y meirw, ein harglwydd Iesu, bugail mawr y defaid, trwy waed y cyfamod tragwyddol, eich cymhwyso a phob daioni, mwyn i chi wneud ei ewyllus ef, a bydded iddo lunio ynom yr hyn sydd gymeradwy ganddo trwy Iesu Grist, i'r hwn y byddo'r gogoniant, bydd bythoedd. Wel, mae geiriau'r fendith yna ar ddiwedd y llythyr at yr Hebreaid yn sôn am gael yn cymhwyso yn dydi at waith da, ac mae rhannu'n y fugeiliaeth yna i'n gilydd yn gyfrifoldeb ar bob un sydd yn credu. Ar ddiwedd Efengil Iwan, da ni'n cael Iesu'n bugeilio Pedr mor ofalus yn ei adfer o, yn dychwel i enaid o, mewn ffordd wedi iddo wadu'r Iesu. Mae Iesu'n gofyn iddo fo, a wyt ti'n byngharu i'n fwy na'r rhain ac yn y blaen. Ac mae'n cael y comisiwn mawr yna i borthu rhywun
i fugeilio'r praidd ac i borthu'r praidd. Ac mae'r comisiwn yna i bob Cristion, dydy, i bob un sydd yn credu, bob un sydd yn gallu dweud yr arglwydd yw fy Migael. Da ni gymeryd y cyfle, da ni gymeryd pob cyfle a chyfleon sydd yn dod yn y flwyddyn newydd yma, os di wedi mynd, i fugeilio'n gilydd, i ofalu am y gilydd, i garu gilydd, i ddangos y gofal yna dros yn gilydd, i eiriol dros yn gilydd mewn gweddi, ac i agor y gair yn lle mae porthiant, lle mae'r porfeidd bras yna, yng ngair Duw, yr gynhaliaeth fawr yna sydd yna o'r ysgrythyr. Mae'r oll yna yn gyfrifoldeb arno ni i'r dyfodol ac ai ddymuno pob nerth i chi wrth chi rannu yn y gwaith mawr yna yn y fugeiliaeth anhygoel yma da ni wedi cael yn galw iddi i ofalu am y gilydd. Ac y bydd y gofal yna yn dod yn amlwg ac bydd llawer iawn yn cael ei cysuro fel da ni'n hunain wedi cael yn cysuro gan weddïau a gan gefnogaeth a gan y gair ei hun dros y flwyddyn diwethaf yma, da ni'n diolch i Dduw am hynny. Felly dymuno blwyddyn newydd dda i chi, a blwyddyn yng ngofal yr arglwydd a dan fugeiliaeth yr arglwydd, a bydded i'r arglwydd yn nerthu ni a'n cadw ni o'r awr hon ac hyd byth. Diolch yn fawr, Aneurin, am hynny. Dwi'n siŵr bod ni gyd wedi cael bendith mawr iawn trwy wrando a myfyrio ar air Duw yn fanna. Ac yn ola bore yma, na ni ganu emyn 746, ond cyn ni wneud hynny, na i jyst ymuno blwyddyn newydd dda i chi. Ac gobeithio bod chi wedi cael seibiant neis dros y cyfnod, os oedd yn seibiant dewisol, neu os oedd ni'n lle chi'n gorfod aros tu fewn gobeithio, bod yr arglwydd wedi dangos ei hun mewn ffordd gwahanol ac wedi dod o bendith trwy yr treialon yma yn y bywydau ni. Felly, yn ni orffen, ac o'n i'n mynd i ddweud, gewn ni ddweud y fendith, ond gewn ni ddweud y fendith, gewch chi ddweud wrth eich gilydd yn eich tai. Ond yn ni orffen efo emyn 746, sef dilynaf y Migael drwy foes, amarch a gwaradrwydd y byd. A dygaf ei ddirmig a'i groes, gan dynnu i'r nefoedd o hyd. Mi rodiaf drwy gymorth ei ras, y llwybr a gerddodd e fe. Nid rhyfedd os gwawd i'r y gwas, cans gwawd cafodd arglwydd yn e. A pob bendith chi gyd.